Махкахой, маршалла ду шуьга. НеӀ етташ бӀаьсте хьошалгӀа яра, вай лаьмнашка хьаладахар цхьаъ хила. Оццул бахьана доьшуш-м, воьдург ма сецаве, вогӀург ма къехкаве олуш ду-кх. Цунна дайна хӀара шо Галайн кӀоштана тӀехьажийна догӀуш хилча, цигахь вай кхачанца йисина меттиг шуна дӀайовзийта аьлла, новкъа девлира. Хьалха йоьдучу газан гӀалат тӀехь йогӀучу барзана дика хаа волуш ду-кх. Цунна дайна денна кхуза хьалаелаш волчу Хизара хаарш тӀехь даьзна, тхайн мукъа хан цхьаьна кху лаьмнашца йоза лууш долчу тхуна некъа хало йицло. ХӀинца-м вада вай машено оьшуче схьавалаво, ткъа цхьана хенахь хӀара меттигаш къора яра, гӀаш елла некъа ташанаш бен доцуш. Цу хенахь дуьйна хӀара меттигаш йийцарехь доцуш, шайн бӀаьргашца гина а, шайн когашца хааелла а бу хӀорш. Лакхара охьа Ӏоме бӀаьрг тоха некъа севцийра тхо. Кхузахь 1944-чу шарахь чиллан баттахь 600 адам тоьпаш тохар карла а даьлла. Царна юкъахь кегий бераш, къаной, зударий байинера. Юха кху Ӏома чу кхиссина хилла. Хиллачийн эс дан вайн гӀортахь, кхузахь баьхначу нахана яйнчу къизалло Ӏадор ву. ХӀокху хьакхлагӀаш хьулйина цу Ӏуьйренан шело. Кху меттиг жима дехьо ю Ӏаме олуш юрт, цига дехьа девлира тхо. Аьккхийн махкан доза доькъуш юрт ю иза. ХӀинца хӀара меттиг, метта тӀе хьалаваьлча, цхьа шере олуш дика меттиг ю хӀара, хӀара ю райцентрна аьлла билгалъяьккхина меттиг ю, тӀаккха ГаланчӀожахь яьнна йолу хӀусамаш цу тӀехь билгалъяхна ю, амбулатори ерг, кхин ерг, кхин ерг, иштта аьлла, цхьа шера дика меттиг ю и. ЙоккхагӀа ахьа догӀуш шовда ду, дегӀахьа ахьа догӀуш Оссихи аьлла хи ду. ТӀаккха иштта хӀара меттигехь хьалха юрт лаьттина меттиг ю хӀара. ХӀинца ас кху тӀера дуьйна дӀа иштта латта иштта дехьахула земля поселения эр ду-кх, иштта билгалдаьккхина хӀума ду кхузахь дерг. Вайна гуш хилар гӀала кху ГаланчӀожахь йисинчу гӀаланех мелла гӀолехь йисина ю, хӀинца юкъ-юкъера туг ахьбожар доцург кхин хӀума доцуш дика йисина ю. ТӀаккха хӀара Дала мукъалахь на восстановление юкъе гӀиттина ю. ХӀокху меттиг 1911 годехь даьккхина сурт ду. Эс тӀера хьадаьккхина ду иза, поляк кормеш ву со и даьккхинарг. А меттигехь шина говрахь ши таг ву, уьстагӀ лаьхкина доьлхуш бераш ду, цхьа зуда ю цхьаъ деш йолуш, иштта тӀехь адамаш долуш цу заманчохь. Дала мукъалахь, хӀинца хӀара меттиг юха а денна луш, кхуза адам хьала а догӀуш, иштта цу хорша а даьлла дӀагӀур ду-кх хӀара, Дала мукъалахь, цунах тешна ду-кх вай. Кхузахь хӀинца йоккха меттиге хьаьжча, цхьа 10-15 доьзал бехна хир бу-кх кху меттигехь. ХӀунда аьлча хӀара кӀотарш хӀинца хьала, хӀара Ӏами ю, эццига мел чӀогӀа 500-600 метр хир ю, кху шина меттиг юкъехь Моч олуш кӀотар хилла. Цигахь иштта цхьа иттех доьзал бехна жимо меттиг ю. Иштта аса ӀиндагӀчухула дӀавахча, Чуши, Очкъа олуш ши кӀотар лаьттина. Иштта хи царна хьо ахьа ваьлча, аьрру агӀо берда тӀехь Акъбаси, Эсалшки олуш хилла, лаха ахьа ваьлча, Бург гӀаланаш хилла, аьтту агӀор Къербити, Къербичи, Кхоьрги бохуш, иштта ГаланчӀожахь йогӀуш кӀотарш хилла кхуьрш. Кху меттигашах мелла а йоккханиг и Акъбас хилла, тӀаккха Галай рузба деш долу маьждиг цига хилла ду. Дала мукъалахь, хӀинца кхузара иштта нехан иштта барт хилла, кху бӀаьста ма еллина, йоьхна ма еллина, и маьждиг тадийр долуш меттахӀоттор долуш ду. И догӀанаг эс диа Ӏин чохь иштта цхьа хуторской система хилла лам чохь ерг. Цхьа йоккха шахьарш яхка, хӀинца лахахь санна, шера меттигаш ма яц кхузахь, тӀаккха иштта кӀотарш хилла-кх, хӀинца хууш ма-хиллара вай цӀера дагӀале Галанчожский район чу йогӀуш къош чохь, 144 жима йоккха кӀотар хилла-кх. Иштта хӀорш, иштта цу кӀотарех кӀотарш хилла-кх хӀорш. Таханена аьлла, тхан Ӏалашо аьккхара ярташ а, цу ярташкара гӀаланаш шуна дӀайовзийтар. Аьккхийн тайпа дукхахдолчу нохчийн тайпанех цхьаъ ду, тукхамашна юккъе а ца догӀуш. Синмехаллин юкъа а, тайпанан эвла а ю аьккха. Цуьнан доза ду гӀалгӀашца а, цорошца а, пхьийшца а, Кей-махкаца а, Межца а, Ялхарца а, ГалайчӀожца а. Пхенан махкахь уьш къастабо Булой ломан дукъо. 18-гӀачу бӀешерийн этнографа Бларамберган хаамашца аьккхийн 23 эвлахь 6000 стаг вара аьлла ду. Церан охьаховшар хилла ГихӀ аьрру геница Осунхин хьостехь. ЦӀен го бохург цкъа мацца чувогӀу олуш ду-кх, и санна гӀаш ван мало ечунна башха некъ биллина кхузахь, оьшуш шен тӀе вуьгур волуш. Некъа тӀера охьа осухин герга гӀулч, кхерий тӀе олучу юьрта чу диссара тхо. Башха кӀотар хилла хӀара цхьана хенахь, цӀула динера схьа Ӏибадат даран кепахь маьлхан каш долуш. ХӀинца а чохь Ӏохкуш даьӀахкаш хаийла тхуна. Кху юьртан гена доцуш дохкуш бусулба кешнаш ду. Кхерий тӀе хьо ГаланчӀожара, Галайий, Аьккхий доза а хадийна, сехьаваьллачул тӀаьхьа Аьккхий мохкахь дуьххьара йолуш йолу юрт ю хӀара. ХӀинца 1867 годехь хӀиттина йолу оцу камеральный спискаш тӀехь кхузахь цу хенахь ворхӀ доьзал бехаш хилла аьлла меттиг ю. Лам чохь хуьлуш ма-хиллара кӀотар хилла кхара иштта ворхӀ-бархӀ доьзал бехаш. ХӀинца хӀара меттиг кхузахь хӀинца кхоъ гӀалий, хӀара, яра маьлхан каш далахь я селинг ялахь, ну, я шен яра кеп селингах тера ду-кх хӀинца, святилище эр ду-кх вай хӀинца хьалха заманчохь хилла. Иштта хьалаваьлла тӀебогӀуш лами болуш меттиг ю хӀара. ХӀокху кепара меттигаш вай лам чохь карайо, кест-кеста хӀинца. Никарахь а ю, кхечахь а ю, дехьа а ю, эккхахь. Иштта хӀокху кепара юьрта юккъехь а ю хӀара, ТӀийсахь а ду, иштта санна долу каш ду, маьлхан каш. Вуно шира зама ю-кх хӀара, шира заманчохь лелла болх бу-кх хӀара, хӀинца йоккхаза цӀогӀалш шайн куьц деш, хӀинца вай гӀазкхийн маттахь аьлча орнамент олу кхунах, иштта и куьце ялеш, цига дӀавоьллина стаг валахь, цу стеган верасаш схьа ваьллина хир ву-кх цигахь. Беллачарна дола дар чӀогӀа хуьлуш хилла вай. И чӀогӀа хуьлуш хилар, и дӀо МӀайстахь, Маьлхистехь, кхин йолчу меттехь до, маьлхан кешнаш гойтуш ма дай. Цхьа велларг тоце вуьтуш доцуш иштта царна Ӏуналла дар лелла хилар билгало ю-кх и. ТӀаккха хӀинца кхузахь хӀара хилла ца Ӏаш, эцу тӀехь бусалба Ӏелен наха дӀабоьхкина кешнаш ду. И дӀо жима дехьа, мел а даккхийрий, хӀокхарал даккхийр ву кешнаш ду цу тӀехь. Иштта Ӏарбой, иштта элпашца дехкан тархаш долуш, яздина цхьацца йозанаш долуш хӀума ду. ХӀара меттиг юхаметтахӀотторан белхашна юкъе яхна ю. Кхерий тӀера гӀала а ю цу юкъахь. Дала мукъалахь, хӀара шо бирхкате доьрзур ду кхузарчу ярташа. Ког биллал меттиг да воцуш хилла яц нохчийн лаьмнашкахь. Ирзош, хьаннаш, гӀаланаш шайн бийца орам болуш бу, дай болуш бу, шайн йолчара дола дича а хир дара дика. ХӀара цхьаъ, шиъ, кхоъ гӀала ю. ХӀара гӀаланаш кхин башха цхьа чӀогӀа эрчонаш яц кхузахь, хӀара пенаш йоккхина, шадерш эрчам пен хӀума лаьтташ йолу жукъе тӀуг хӀума дӀаялар доцург иштта хӀума ду. Дала мукъалахь хӀинца и гӀала а вай, хӀара шайолу хӀара объект а вай реестр памятников Чеченской Республики юкъа йолуш ю. Дала мукъалахь и гӀала хӀинца юха шарахь на восстановление ПСД кечъеш дина хӀума ду цунна, юкъайогӀуьйтур йолуш ю иза, Дала мукъалахь. Вай баьккхина некъ иштта и дӀо лаьтташ ю и машен хӀинца кху кешнаш тӀера цхьа 50 метр лакхахь лаьа. ХӀинца и некъ хьабалабар и муха ду хьуна аьлча, и дӀогара, аса Ӏомера хьо хьаволавелчхьана, цкъа хьалха ширта некъа тачина тӀе а девлла хьадуьйладелча, но хьалха заман чохь шайн аьттонийн, таронийн хьаьжжина дехкина ма хиллий и некъаш. ТӀаккха цу заман чохь кхуш гӀашший говрашкахь лелаш хилла, я стерчий дежна ворда леллехь масала. ТӀаккха тӀуг болчаре тӀуг боху ца луш, подъём еш, спускаш еш, иштта дара и тача, цундела и подъём, спускаш дӀайохуш, иштта цхьана эшшаре хьабалийна, и чӀогӀа дика нисбелла, иштта цхьана диъ-пхиъ шовда ду кхузахь новкъа тӀехь гуш даьлла, царна биргӀанаш йохуш хӀума дийр ду, Дала мукъалахь. Иштта тӀехула дебош бу некъ, бецал тӀехбаьлла сецбу вай, тахана, Дала мукъалахь, зингал кхаччалц декхар ду-кх. Кхузара девлчи, Беций олучу юьрта дехьа девлира тхо. Кху жимачу юьртахь Ӏаламат дукха гӀаланаш хаийла тхуна. Церан цӀераш шен хенахь Сулейманов Ахьмада дӀаяздина ю топонимин тӀехь. Царах цхьаерш: МӀежий-гӀала, Паскош-гӀала, Кейна-гӀала, Тазойн-гӀала, Хьаьстиг-гӀала, Амин-гӀала, иштта кхидӀа а. Вай хӀинца Беци олучу юьртахь ду хӀара, иштта ГаланчӀожера хьалавогӀуш, вай боккхуш болу некъа царна шолгӀа юрт ю, дуьххьара вай тӀедахана вай лелларг Кхерий тӀе ю, хӀара шолгӀа Беци ю, кхозлагӀа Зингал ю, тӀаккха и догӀу хьагуш дерг Сели тӀе олуш дукъ ду. Цу дукъал дӀа чохь ю хӀинца основной центральный эккха. ТӀаккха хӀинца йоккха сехьа эккха чу йогӀуш, территориально эккха чу йогӀуш йолуш, кху шина юьртахь Ӏийнарш эккха бу, ша берш и догӀахьама, кей эккха ийна а Ӏийна. Иштта юрт ю хӀара хӀинца хӀорш, хӀара кхоъ юрт, гӀеххьачул иштта хӀинца кхийолуш, иза ГаланчӀожехь Нашхахь йолуш меттигаш хьаьжча, гӀолехь йисана ю кхузара гӀаланаш баккхий иза. ТӀаккха хӀинца Кхерий тӀехь йиъ объект, кхузахь ялхий Бецехь, Зингалехь 16 объект вай реестр памятникаш юкъа йогӀуш йолуш. ТӀаккха хӀинца кхузара и гӀаланаш вай йийцча, хӀинца букъ тӀехьа лаьтташ йолу гӀала, и ша йолу гӀала да мила ву хууш, кху чуьра тӀаьххьара ахьа мила ваьлла, яра хьенан хилла хууш ю хӀорш. ТӀаккха хӀинца хӀара лаьтташ йолу гӀала, букъ тӀехьа ерг, дуьххьара лаьтташ ерг. Цуьнан яра куьце хьаьжча, кепе хьаьжча, билланчу тӀулге хьаьжча, вукхарал мел тӀаьхьийна йолчух тера ду. Ну, делахь а иштта хӀара полубоевой олучарах гӀала ю хӀара. ДӀа йина машукулаш ю, дӀа пена тӀехь иштта хӀара хӀинца цхьа кху сехьа Галанчожский районехь со лелаш суна тосийла яцара, хӀинца хьалха дина когаш долуш меттиг ю хӀара. Хьагарехь иштта аса хьалха цхьа веранда санна, терраса санна хӀума йолуш, аса шолгӀа гӀатта цу тӀе волуш иштта меттиг йолуш хиллачух тера ду и. ХӀинца иза тхов шайга дӀа чу а оьжна дӀаяьлла, хьалхара когаш дисана. ХӀара йиъ гӀатта йолуш гӀала хилла, бухахь лармий, тӀехула кхоъ гӀатта йолуш. 12 метр лекха ю и, тӀаккха цу чохь хӀинца кхо гӀатта чекхъяллалц хьалабахана лаьтташ цхьа а тӀулг меттахбаллалц, ша ма баллалц, ма барра лаьтташ, эрда богӀам бу. ТӀаккха хӀара цхьа шакепара чӀогӀа цхьа хаза куьцехь меттигаш ю хӀорш, Ӏе а ваха дика меттигаш ю хӀорш, Дала мукъалахь хӀинца и Кхерий тӀехь а элира аса, цигара цхьаъ, кхузара цхьаъ, хьагарехь я хӀара, я дехьарниг кху шиннах цхьаъ хир ю и, на восстановление кхана иштта кехаш кечйина хӀума дийр ду оха тӀедогӀучу шарахь. ХӀара шо вайна ма-хаъара, Галанчожский район кхайкхийна ду, тӀаккха хӀинца оха кхузахь деш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тхо ГаланчӀожера, хӀара кхо юрт лоцуш, и дӀо Сели тӀехула дӀа а девлла, эккха чу некъ биг Ӏалашо йолуш арадолу лелаш ду. Дала мукъалахь, хӀинца тӀаьххьара динчу дийцаршкахь, хиллачу барта тӀехь, тхайна вариант, гӀолехь йолу вариант харжа а хаьржина, я Дойничхула хьала, я Ялхара, я дехьа ГӀоьзанхула, Маьржа дакка бу йолчу агӀор. ХӀара некъ иштта дӀа а баьккхина, Бумтара хьа Ялхарахула хьабала беш волу некъ царна окольцевать деш, иштта некъаш гӀош тоха Ӏалашо ю, Дала мукъалахь. Селхана я меттигах сецира, бецал дӀа а яьлла, дӀа а ойла йистехь сеца и дӀогахьа. Шовданаш ду йоккха басах дуккха а. ТӀаккха шовда берк ду, и хилар, мала хи доцчохь Ӏийр дахар ма дац и, тӀаккха ярташ вай шовда долчохь, хи долчохь юьлуш хилла. Ну, делахь иштта некъ бохкуш хенахь мел новкъарло йо цара. ХӀинца и йоккха трактор, 78 тонн ю и лаьтташ йолу йоккха трактор, и КамАЗ олуш йолу. Иза иштта чу оьхуш, и чохь йисина кхийра делла, юха яьккхина, и жима трактор царна Дала мукъалахь дӀа а девлла. Селхана иштта дӀа а вахана, аса Ӏинчохула и осухе хьадолуш долу меттиг, цига дӀа а вахана, некъе хьожуш лаьлла аса, некъ дӀабига вариант. Цхьа диканиг иштта и билгал а яьлла. Кхин дуккха ойланаш оьшуш хӀума а дац кхузахь. Хьалхалера шира некъа тайш ду, вай дайша дегӀан долу. Цхьайолчу меттехь жима и подъём-спуск хуьлу церан бакъдерг дийцича. Ну, и подъём-спуск дӀа а йоккхуш, цигахь тхайн вариант хийца а хуьйцуш, а дукха хьолехь, и хьалхалера некъа тайчина тӀехула некъ бохкуш хьадоьлхуш ду тхо. Бецира гӀали чохь тӀера тӀулг хьабанца дикачу хьолехь бисина аьрда бӀогӀам карий тхуна. Цу заман нохчаша кху бӀогӀамах дуй бууш хилла чӀагӀо еш. Цунах кхачо елаш, мел чӀогӀа долуш со дов дерзо дезаш хилла. Хьалха заманчохь дуьйна иза ечу хенахь иштта юккъехь богӀам беш хилла. Кхунах вай эрд-богӀам олу, гӀазкхийн маттахь аьлча, опорный несущий столб бора. Вай эрд-богӀам олу кхунах. ТӀаккха хӀинца и дӀо дуьххьара нохчий хьа а баьхкина, аххойш и мехкхел гуллуш, тӀаьхьа и Ӏеса динехь гуттар а хьалха и храм хӀоттийна хилла бохуш болу и корта эрд-корта олуш хилла хӀинца. ТӀаккха заманна хилла галанчожский диалектехь мел а хийцаделла и дош, ерд-корта аьлла. ТӀаккха хӀинца цу Нашхара дегӀа-сегӀа бийлина дӀа а оьхучу заманчохь, кхечахьа тӀебаьхкинарш ахховчу заманчохь, цара шайн качестве хӀинца духовный центр санна билгалъяьккхина, билгалйоккхуш йолу меттиг. Цунах ердичуьй, ерд-корти, эрд-корти, эртан-корти олий цӀе туьллуш хилла цу тӀера дӀа. ТӀаккха хӀинца и эрд бохуш дерг, цуьнан маьӀна, Меликашвили бохуш хилла цхьа Ӏилманча. Цо муха дохьуна аьлча, святой храмовый боху. И до Ардини бохуш хилла, город-государство Урартахь хилла, иза церан духовный центр хилла, иштта цуьнан гӀошах дузий дуьйцу цо и хӀума. ТӀаккха хӀинца йоккха вай гӀали чохь хуьлуш болу эрд-богӀам кху тӀера дӀаволавелира со. ХӀара эрд-богӀам хӀинца гӀали чохь, вай нохчийн гӀали чохь йозалла йолуш, иштта мехала, сийлахьа ши меттиг хуьлуш хилла баха. Товха хуьлуш хилла, очаг. Даим тӀаьхьа кхочуш болу яй, и тӀаьхьа, и яй хьалауш болу зӀе, и товха, цуьнца деза хӀума шадерг а, деза а, мехала, сийлахь хилла баха. ТӀаккха шолгӀа гӀали чохь мехала еза хуьлуш берг хӀара эрд-богӀам хилла баха. ТӀаккха цхьана заман чохь иштта хьалха гуттар хьалха лелла хӀумаш ду баха, иштта хьан дийцарехь. Иштта цхьа боца баьхка тӀебеана, цхьа цӀано ян езаш, цхьа дуй баа безаш, иштта хӀума хилча, баттара шаьлта а йоккхий, ас шаьлтан буьхьиг кху богӀам тӀе а хьош, кхунна го тосуш, чӀагӀо еш хилла баха. ТӀаккха мостагӀчо чоь а иккхина, хьан оцу очкъа тӀе а кхаьчна, цигахь вистхиллехь, чӀагӀо йинехь, я оцу очкъаца везана йолу чӀагӀо муха еш хилла боху, тӀекхочуш йолу очажна цепь яц, зӀе яц, и хьалоций иштта еш хилла баха. И ас ма-аллара, и очкъий, хӀара эрд-богӀамий, вуно чӀогӀа мехала, сийлахьа, вай чӀогӀа ларам болуш хӀума хилла баха кху гӀали чохь. Кхуьнца дуй биъча, кхин цхьа а кхин хӀума далил дала дан ца оьшу, и чӀагӀо тоам беш, цу чӀагӀонах тоам беш, иштта хӀума хилла баха. Кхузахь даьхна сурташ, видеош цхьацца интернет-машанашкахь гича, адам зӀене долу, шайн-шайн дай баьхна меттиг карла а йолий. Тхуна лараме ду аша тхан терго яр. Кхузахь баьхначу наха дерг дийца говза волчуьнга тхоьца зӀене валар дехар дора оха хӀокху электронный адресца. ТӀейогӀучу ханна юха а кхуза даьхкина камера хьийзо аьтто баьлча, и къамел дӀаяздийр дара оха. Вайна а нахана пайде дерг лелийча, къоман эс кхидӀа а даха дуьсур дара. Йолуш ю, суна комментарийш йира, сурт чу гӀиттича. Шайн деда ву бара кху чуьра араваьлларг. Тазуевар, Тасуевар балахь, Тазуевар балахь бохуш, аьккхий бу уьш. Суна Инстаграм чохь комментарийш йира цара. Шен дедай, цуьнан ши ваший, уьш бу бара цо кху чохь Ӏийнарш. Яра вай дийцича, иштта хӀинца и дехьанаш, и догга кхайра тӀехь йолу иза хьешаш санна, иштта баш шира яцара, хӀунда аьлча тахана хӀара гӀала йолчу заманчохь нах гӀеххьачул таро йолуш нах хилла, кхин размерашка, кхин яри хьаьжча гуш ду и. ШолгӀа делахь, и арахьара тӀулг тахана иту хьаькхна санна шарбина, чӀогӀа кечбина, чӀогӀа куьций бала беш биллина бу. ТӀаккха хьалха еш ерг, чохь Ӏан меттиг хилчахьана олий, и обработка камня эр ду-кх, иза чӀогӀа грубый хилла, йоттар кхин хӀара санна леррина ца хилла, хӀара чӀогӀа леррина йоьттина, хаза йоьттина гӀала ю-кх хӀара. Кхузарчу гӀишлойн а, гӀаланийн а терго еш леларехь ас кхетийнарг дара Ӏаламат таро йолуш и нах цу заманахь бехаш хилар. Дешна архитекторан, физикан Ӏилма цаьргахь ца хиллехь а, санийса ботт хууш а, тӀулге агар шера дина го. Ойла йича хуур ду, тахана хӀусаме мел хала ду, хӀокху тайпа гӀаланашна паччахьан таро оьшу. И тӀулг Ӏин чуьра схьаба ца беза, пхьерашна даа ма латто ца деза. Вайн гучу суьртехь чухула цхьана поппар а хьехна, кира тоьхна ю хӀорш. Соьга хаьттича, хенах беркат хилла а ца Ӏаш, лелочух беркат депаш баьхна хилла уьш. ХӀара децехь, гӀалина чу волуш бина лами бу-кх. ЧӀогӀа дика бисна а бу. ХӀинца кхузахь, Кемахкахь кхузахь дисинера ламеш. Мел дика бина бу ала. Дика сохранить дина. Деши карийнарг цӀа хӀунда ца вогӀу те бохуш, цец ма дийла хӀуш ду-кх цунний дайна а, хьалдахча цӀа дахка ца кхеташ цхьана юьртара вукханхьа доьлхуш, аьккхий мохк толлуш лелий тхо. Кешнашка дӀаваханарг юха ца валавар санна, садаӀа ала цхьа а воцуш, гила борз хилла хьалаваьллачу Хизарна тӀаьхьакхиа гӀерташ, хьоьхадоьлла Зингал-Юрта чу кхечира тхо. Говра шен когаш лачкъайо олуш ду-кх, и санна, хӀокху сайн когаш хьаланехье ловр ю моьттуш яцара со. Делахь хьаьжкӀаш бахьанехь ирзан кхочу хи санна, дагӀоьттуш далуш хиллера кхуу. Вай хӀинца йоккхаза хьалдевлла, Зенгалара башенный комплекс тӀехь ду. ХӀара цхьа шакепара бина болх бу кхузахь бинарг, йоккха меттиг хилар. ХӀинца и дӀо тӀерий чохь йолу никар санна, дехьа-сехьа ӀадогӀуш ши хи а долуш аша тарх тӀехь йина хилар. ТӀаккха хӀинца гӀаланаш чӀогӀа шакепара анди а йолуш, яккхий кхузза а, дуьзза а тӀекӀалйина гӀаланаш ю кхузахь йинарш, Полубоево олучарах, вуьшта нах чохь бехачарах гӀаланаш ю хӀорш. ТӀаккха цхьа гӀала, ши гӀала, цхьа шаьш отдельно лаьтташ гӀаланаш ю, целый комплекс ю хӀорш вовшах йихкина. ХӀинца йоьзна хьалха, гӀалин хьалха дина цӀа, жима цӀа, цхьа терраса санна йина и ламеш, юккъе жима дегӀаволуш, гатте урамаш а долуш, цхьа жима гӀала ю хӀинца, и санна меттиг ю хӀара, цхьа еш гуттара, цхьа декъаза хьал долуш ю, чу эга кечъелла. Йоккха гӀалин пенаш тӀехь вайна дуккха а ца лаьрна знакаш, петроглифш олуш долу, иштта хьалхалера ши йозанаш каради вайна, дуй хууш дара, со диъ-пхиъ шо хьалха хилла вара кхуза дуьххьара. Угловой тӀулг тӀехь, и дӀо тахана вай вежарш гӀалгӀаш шай ю бохуш йолу и гойий кхо га йолу и знак ю, цу уллехь йиллина йиъ га йолу знак ю, тӀаккха кхечу кепара и четырёхлистник олуш дерг, и дӀонагам цела йоккха пиктограмма ю, иза-м йоккха рисунок ю, доккха диллина сурт ю иза-м, цу тӀехь лаьтташ цхьа доккха маьӀна долуш хӀума хир дара-кх тахана и деша хууш хилча. ТӀаккха хӀара хӀинца и дӀогара вай олуш ма-хиллара, и дӀога хӀинца ГаланчӀожара вай хьадуьйладелча, вай некъ хьабалабеш йолу направлени царна йолу кхозлагӀа юрт ю, хӀорш территориально аьккха чу йогӀуш хилла ю. Кхуза Ӏийнаш-м кху юьртахь, именно кху юьртахь Ӏийнаш дукхахьолехь кей хилла. ХӀинца КхеритӀий, Беций, Зенгаллий, хӀинца и селитӀа олуш дукъ ду, цу дукъал дехьа чохь важа аьккха ю. И дӀо хьагуш долу дукъал дехьа чохь кей мохк бу, лакхара кей, лакхара кей, Мешта, иштта дӀа кей чу йогӀуш лерча ю. Иштта къинчохула хьалавахча Никарий, иштта тӀерла мохк бу. Аса дехьа, аса ӀадогӀуш долу осухи цхьа га ду цу дехьа ӀадогӀуш. ХӀара иза кхаа га гӀовшкхетта эццигахь хиъ хуьлу дӀадолой. Цу дехьахула, аьрру бертӀахула дӀа а бигина. И дӀо дехьа аса селитӀе хьалаболуш, хӀинца йоккхаш хьалаболуш цхьа некъа тача хилла. Но хьалха заман чохь и санна долу некъа тачнаш говра гӀаш лелачу заман чохь, тӀаккха шайн таронашка хьаьжжина дехха а хилла цара уьш. Подъёмаш мел а яккхий ю, таханлерчу вайн машинашка дӀасаваха хала хир долуш. И дӀо дехьа дӀа а бигина, цигахула цхьаъ-шиъ гултоьхна селитӀе хьалабоккхур бу-кх вай, Дала мукъалахь. Некъ а иштта цигахь дӀагӀур болуш бу. Вайна тахана гина ярташ 75 шо тӀехтилла ю адаман йохо хаияланца. Ког баьккхинчохь шира кешнаш, чарташ, гӀалан бахаш, хьакхлагӀаш. Ӏуьйранна схьавеанарг сарахь дӀаэхар хӀара меттиг таллур яц. Хаддаза бан безаш болх бу. ХӀорамма а шен-шен агӀонехь историкаш, археологаш, биологаш, генетикаш къахьегаш цхьа агӀо хир яра. Карарчу хенахь кхузахь некъаш ду, чӀагӀарехь хьийзаш галай кӀошта вовшийн йозуш даьхна. Дийнахь бен некъ чохь буьсуьйтуш. И санна долчо воккхавер дуьту-кх. ХӀинца-м вайна юьхьлуш лаьтта, бӀаьстенан хьо даьржаш накхармозий санна адаман гӀовгӀа яьржар ю кху ламанца, берийн аьзнаш, кӀуьран хьожанаш, самукъане, ирсе, кхиаме мур богӀур бу галайн кӀошта. Дала мукъалахь, валазна висинчун гур бу-кх и хийцамаш а.